Salom. Masuk maita tu parminggon manugoton, tapahohom marohata, martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Marede maita sian bukuede nomor 547 ayat sada sahat ditolu. Hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni tondi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Idama debata do hatuaku ibana waposi jadi dang mabiar au ai Tuhan Jahoba do hagogoku jala pujiokku do nama jadi hatu aun diau. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung.
Didok atam do ikon manaon hami jalamate rat do Tuhan Yesus Kristus. Asarap ami dot ibana tua sangapon. Sai paroai mahami asaudu kami tulomoni roham. Jalahot ami dia porsion nature asa toktong makirim dia heheon do dia sangapon sogot. Silehonomu tu akan na porsea dio. Amen. Tangion hamu mapatik ni debata di hitaminggon. Ima patik na papituhon dohot pawaluon ro di lapatanna. Patik papituhon. Unak ko mangalako. Dia do lapatan nii odo. Ikut dia biari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta jala porman. Dohot pangalota, rodi hatata, yang go akan umar bagasi, ikon masih parhamaulan, jala masih aholongan. Patik awaluan. Unako manako, dia do lapatan ni, odo. Iko dia biari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang olo madobu hepeng di dongan jolma. Manang mabay bisuk-bisuk mangalas sumbuniaga. Ikon si pagadon ni rohata arta ni dongan jala si ramoton. Imasakna atong martangyang mahita lau mangidogogo jatuata. Ale Tuhan debata say pargogo imahami mangulaon nambang bartupati. Amin. Maredi mahita.
Tatopoti madosa tanah godangi di hadapan ni Tuhata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gicang. Pargogo naso tuhado naso hatu dosan pardengkan basa dohong. Jalaro di saleleng-leleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami. Jala saya unang be ingot aka dosa nami. Ay jok-jok do hami mardosa marado pokok. Jala jok-jok do usungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasian nami. Di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasian nami. Unang alang asini roham. Saya urupi hami. O ale Tuhan debata hatuan nami. Paluah hami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Tabegema baga-baga taringo tuhasesan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan nasorat. Upasonak pehamu, buat hamu maaugak kutu hamu. Guru onamu masian au, aina labok doau, jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augakku. Jalan yang do nawa porsaton. Asa ngapom madi debata na dikicang. Amin. Tabege mahata ni debata turpu dihitari minggon ima sian pesalmen tolu pulu ayat sadaro di ayat 10 tolu tajahama secara responsoria di ayat parpudi rakma jahasa maita. Ende sian si Daud lau pasaton bagasi tu debata. Pati bulukku maho ale Jehovah, ai hodo mangin au sian godun, jaladang dipalas ho orang yang kamu suku midaan. Ale Jehovah debataku,
Tuho doau mengangguhi jadi di pamalupo au. Ale Jehovah, nunga di panakoko pelikusian banua toru, nunga di pamaluho alosian akan memenuruki hinami. Puji ma Jehovah, hamu ale aka naniasianna, jala endin hamu mabarita ni habadion nai. Aitokino, alai salen manundo yang go asini rohana, utarina isana nakison, hape manekot mai pada lopon. Alai anggo ahu nikudo, saleleng sonang au, dak tagamon umordip au saleleng lelengna. Hodo ale Jehovah, pagoting dolokku siandel jadi tak auto. Tuho doau jauh-jauh ale Jehovah, jala tu Jehovah doau marhuraja. Nama labang dimudari di hati tu waktu tu gedung, tung tagamon na pujiok. Sai tangion ma ale Jehovah, jala asi marohamida au, sai homa si partupak diau ale Jehovah. Nunga di tanggal ho horiku, dungi soson ho do tuau alas ni roha. Asa pujion ni Jehovah amulia tondiku, dang pujoku ale Jehovah debata. Amin. Martua do akan atumangion, hata ni debata, jalan nau peotsa. Amin. Tidak koma porsiatai songona ina tidak koni dong atas porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit dotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tuboni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andora sohabu buat
Ido tuatana tumona berna. Di pangumona silatus. Amate tarpajal do ibana diaur pinursi. Na tuat tubano toru di tanah. Namula mangulu diari patoluan. Nama naik tu surgo. Laundul tisiamu ni di bataja. Amanai pargugona suatu urusan. Sima ibana pa imamulak sogo tu tanah. Manguyala na mangulu do. Au posea di tondi perbadia. Jala aduk sada huria nabadi. Huria topan nyala Kristen akan nabadi. Do dia sesani dosa. Do dia tai naman do. Mulak mangulu sogo daging nyala nong mati. Do dia nguluan nasora sudah. Amin. Kor parari Kamis. Oke, mari dia maita. Pikting. Oke. Shalom. Horas madihita saluhutna. Ujahama titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 4 Mei 2025. Pertanyaan week Rabu 7 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib di sada week Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga Firman Nainggolan Sintua Hotnide Borisnaga Jalan Gading Raya 2 Gang E4A nomor 10 sada RT 8 RW 10 Pisangan Timur. 2. Wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Ruliana Huta Barat Jalan Serimpi nomor tolu Kelapa Gading Timur RT Onom RW Pitu Jakarta Utara. Tolu Wik Penggilingan di bagas ni keluarga Parsaoran Simbolon Boru Manalu Jalan Arjuna nomor 50 Sia RT 12 RW Walu, Kelurahan Pulau Gebang, Kecamatan Cakung, Jakarta Timur. Kamis 8 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib, sada, Wik Kayu Putih, Kapling Polri, di bagas ni keluarga Nyonya Hutapea Borsinurat, Jalan Kayu Putih Timur, nomor 20, Pulau Gadung, Jakarta Timur. 2. Wik Balap Sepeda, di bagas ni keluarga El Sirait, Boru Pasaribu, Jalan Kayu Jati 5, RT Tolu, RW 5, Rawamangun, Jakarta Timur. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion, 4 Mei 2025, Pautupani Huriata do Pandidion Nabadia, Tudak Danak, Torop Nidak Danak, Namanjalo Pandidion Nabadia, Onom Halak, 2 Bawa, 4 Paropuan. Parheheon Sekolah Minggu, Minggu Sadarion, 4 Mei 2025, Ima Panutupan Parheheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun di Parmingguan pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 tolu puluwip. Adong do sambutan sian seksi sekolah minggu manang panorangion taringot Parheheon Sekolah Minggu jala di patupado papungu pelean marhite amplop na pinaradeni Huriata. Kegiatan sending pemuda dohot pernikahan Minggu Sadarion 4 Mei 2025 di Permingguan pukul 6 sahatu pukul 10 siawib di patupado membuka booth pengisian angket sosialisasi kegiatan sending pemuda dohot pernikahan. Diedar hondo angket pertanyaan Google Form asaboi mangalusi pergumulan akan aposo. Naing patupaon ma kegiatan retret ima kontemplasi dohot perenungan ima bentuk tindak lanjut sian penyebaran Google Form. Naposo bulung ni Huriata nama rumur minimal 20 tahun asaboi ma mandohoti kegiatan ni. Pelaksanaan retret ima tanggal 14 Juni sahatu tanggal 15 Juni 2025 di Bet
Kasegaran Teresia Sentul Bogor. Info lebih lanjut Boima menghubungi WA Irma Tambunan dohot Olivi na 70. Pascaraya Minggu 10 Mei 2025 maringanan di Seminarium Sipoholon di patu pada ibadah Pascaraya HKBP Rawamangun na niwakilhon seksi perempuan Huria SPH madohoti kegiatani na niuluhon ni Padita Resort Pendeta Manapar M Panjaitan STH MM tatangnya koma asa dengan merdalan ulauni. Donor darah Minggu 10 Mei 2025 pukul 10 sahatu pukul 10 toluip Gereja Rapdohot PMI Unit Rumah Sakit Persahabatan patupa donor darah maringanan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Ruas nanaing madohoti donor darai Boima mendaftar tu seksi kesehatan di Huriata. Pertukaran mimbar Minggu 10 Mei 2025 HKBP Distrik 8 DKI Jakarta patupa pertukaran mimbar dari minggu sude perjamita dihita imasian naniaturhon distrik jala paditata martugas ombar tunaniaturhon distrik kecuali sekolah minggu dohot remaja. Ruas natamba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas natamba imak keluarga Aritia Vialdo Ginting Putri Angelina Permatasari Boru Simamora Rosian GBKP Runggun Pokok Mangga Medan alamat Pastor Mahakam Jakarta Garden City Blok B3 nomor 88 Cakung Jakarta Timur Wik Penggilingan anggiat magabe ruas nadenggan nasida di tonga-tonga ni Huriatna tarlumobi di joloni tuhata titing nanaing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasan ma Dennis Hotman Tampu Bolon ruas ni gereja Punguan Kristen Batak GPKB Kebayoran Tebet Jakarta Selatan anak niamata Andilo Tohom Repala Tampu Bolon Tubuni Inata Betres Arta Berliana Boru Lumban Tobing Dohot Orwana Nova Amelia Boru Simbolon ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan Boru ni Amata Edward Simbolon Tubuni Inata Sri Muryanti Boru Siahan Pamasumasuan hari Sabtu 10 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Emmanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. 2. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Edi Susanto Sihotang ruas ni HKBP Resort Tanjung Priuk Timur anak niamata Lamseng Sihotang Nahinan Tubuni Inata Rita Boru Simarmata Dohot Orwana Rosmaida Boru Napitupulu ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Cipinang Boru ni Amata Salmon Napitupulu Tubuni Inata Agustina Boru Nadadap Pamasumasuan hari Sabtu 10 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Tanjung Priuk Timur Jakarta Utara. Dulu naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Warren Stephen Tampu Bolon ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Utan Kayu Kayu Manis anak niamata Hotner Tampu Bolon Tubuni Inata Rosita Boru Batubara Dohot Orwana Wina Oktaviana Boru Nasution ruas ni GKPA Simalingkar Medan Boru niamata Erwin Parulian Nasution Tubuni Inata Herlina Herawani Boru Siregar Pamasumasuan hari Sabtu 10 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masuk-masuk parsaripeo nasinda gabi parsaripeo nadinggan di tonga-tongata tarlumobi
dijolo ni tuhata. Pelean dot aka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dot ulaon aka si patupota bahen sangap di guarna. Songeni matiting di huriata minggu sadarion mauliate. Shalom. Horas madita salutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Sintua, seluruh Dewan, Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Rawamangun, serta seluruh jemaat yang mengikuti ibadah hari ini, baik di gereja maupun melalui live streaming. Yang kami kasihi anak-anak sekolah minggu, orang tua sekolah minggu, para pelayan sekolah minggu, dan seluruh jemaat. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah menyertai seluruh rangkaian kegiatan Parheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun tahun 2025. Selama bulan April hingga awal Mei ini, Sekolah Minggu telah melaksanakan serangkaian kegiatan dalam rangka Parheon dengan tema besar Torah, transformasi oleh Roh Allah. Tema ini mencerminkan harapan dan doa kami agar anak-anak sekolah minggu berani bertumbuh, berubah menjadi pribadi yang lebih baik sesuai kehendak Tuhan. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan meliputi jalan sehat keluarga, lomba menyanyi solo, lomba bermain musik, lomba cerdas cermat Alkitab dan buku ND, lomba cosplay toko Alkitab, lomba futsal untuk kelas 4 sampai kelas 9. Kegiatan ini diikuti oleh anak-anak sekolah minggu dari 13 kelas aktif yang ada di HKBP Rawamangun. Hari ini dalam puncak Parheon, anak-anak sekolah minggu mengambil bagian dalam pelayanan ibadah pada jam 10, jam 13, dan jam 16.30 sebagai kolektan, pemain musik, song leader, kantoria, serta mempersembahkan tarian dan pujian sebagai wujud syukur atas kasih dan kebaikan Tuhan. Kami menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Amang, Inang, Pendeta dan seluruh parhalado, orang tua, anak-anak sekolah minggu, para pelayan sekolah minggu, seksi digital, seksi musik, tim sound, pemusik dan pelatih musik, dan seluruh jemaat AKBP Rawamangun yang telah mendukung seluruh kegiatan ini. Ucapan terima kasih khusus kami sampaikan kepada Bang Abdi Sitompul yang telah menciptakan lagu tema Torah dan membimbing anak-anak dalam pelatihan musik dan persembahan pujian. Kami juga berterima kasih kepada seluruh anak-anak yang dengan penuh sukacita mengikuti seluruh rangkaian kegiatan dan latihan. Selamat bagi adik-adik yang telah meraih prestasi. Sebagai bagian dari sukacita Parheon, dalam ibadah jam 10, jam 13, dan jam 16.30, anak-anak sekolah minggu akan mempersembahkan konser mini, dan kami mengundang Amang, Inang, dan jemaat untuk menyaksikan dan memberikan dukungan melalui persembahan di amplop Parheon yang telah dibagikan. Akhir kata, kami mohon maaf atas segala kekurangan yang terjadi dalam pelaksanaan kegiatan ini. Mari kita terus mendoakan agar anak-anak sekolah minggu kita bertumbuh dalam iman dan kasih Kristus, menjadi terang bagi dunia. Selamat merayakan Parheon sekolah minggu. Transformasilah oleh Roh Allah, pancarkan kebaikan Tuhan. Horas, horas, horas.
syukur.
Kameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion. Ima namadohoti parmingguon di gerejaon. Songoni nang madohoti ibadah melalui live streaming. Manang di dia pehita maringanan. Barita nauli na sahat tuhita di minggu Misericordias Domini di bagasan sadarion imananienet sian Yohanes 20 sada mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Asadung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ali Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham diau si anak kaon. Jadi didok ma tu ibana. Olo Tuhan. Dibotohodo holong ni rohakku diho. Jadi didok Yesus matu ibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Dunginin na muse ma padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan, dibotohodo holong ni rohakku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halihon tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus. Ala patulu halihon didok tu ibana. Holong doroham diau. Jadi didok ma tu ibana. Saluhutna ali Tuhan dibotoho. Ditadahodo holong ni rohakku diho. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Tutu si tutudo nahudokon tuho. Adorang uposo do peho. Hodo makoho sidirim laho manopot lomoni roham. Alai dung matua ho. Surdukonommu matanganmu. Jadi hohosan ninaleban maho. Jala togi hononna matuho. Tuna sohinalomohon ni roham. Alai marhite sian hata naodeng. Dipalubado ibana. Manang sengodia parmatena laho pasangapon debata. Jadi dung didok sengoni ninna mamadok ibana ihuton maau. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion. Totu sudedo hita amang dohot inang. Maboto barita ni taringot tu si Simon Petrus. Mulai siandak danak sikola minggu, akaremaja naposo sahat tu lansia. Acugari disukur ratu hita amang dohot inang, isedo si Simon Petruson, totu boto otado jalaboy dohita mabaritahon makatidakon isedo ima si Simon Petruson. Simon Petrus ima sahalak
seorang yang reaktif. Jadi reaktif. Taingodo amanginang didikin nalaho ditakup Yesus. Ro akka parise dohot akka siboto surati. Pitor parjolo do ibana maju tujolo manapul pinggol ni si Malkus. Imana poso ni si Kayapas. Dungi ditikin na dibaritahon Jesus, taringo tu hamatean na, alayaha do didok ibana. Hubas doaw madongani ho. Ya. Hubas doaw madongani ho, tuhurungan nang tu hamatean. Ido ibana di Lukas 22 ayat 30. Alanido amang dohot inang si Petrus, Simon Petrus ini adalah seorang jubir dia kadonganna sisian ni Yesus juru bicara di suku Yesus ibana isi doau Mesias doho anak ni debata murah-murah do ibana, reaktif do ibana, hatop-hatop do ibana, mangalusi. Tanpa pikir panjang. Alais yang hadir yonna do ibana, mangalusi sudia ka suku-suku ni Yesus, do reaktif ni ibana, laho nakanin manapulhon ima pinggol ni si Malkusi. Ay hola ditakup Yesusi disukun boru-borui ibana dahodo sahalak sianda sida alayahado dido amang doho inang dakutadda ibana holo sahalak boru-boru do manukun ibana ngamabiar ibana nga mangirput ibana inna halak batak, nga tahutan ibana, nga mundur ibana. Hape do ibana naking, tudi ape ho hudongani do tuhurungan manang tuhamatean. Alay tuluhali di parsuada si Petrus do Jesusi. Asaon nagabi parsiajaran dihita amang dohot inang. Asa di bagasan nakanin pangalaho sikap ni si Petrus yang tidak baik. Unang matatiro. Unang pitor murah-murahi ta mangalusi hatate. Tanpa pikir panjang. Unang pitor murah-murahi tamadok hata, pitor nyultopon hata niba. Tanpa memikirkan do lapatan nahudoki. Lomodo rohani halak mabege hataki manang nadang. Unang pitor mular-murah mangalusi, sosai do pedido hata, ngadidok hatana. Jojo do hita songoni kana manginang. Susai do pimakate dong atang atas sarbut. Mola dong mi di tangan na pitor tasarbut doi kan. Kita selalu ingin didengarkan tapi susah untuk mendengar. Songonak kaya nak kota ya mang do inang. Murah-murah mengelusi. Akaya nak kota remaja na posoi sede do penidok ngatulu dia lusi. Idu benar dido halak bahatak, maaf satabi, joloni dilet bibir, asanidok hata. Ringgas manangi-nangi, bakol makatahon. Unak kita nakanin, saya tadok hatata, hapedang tapi kiri. Hata nau taul tupone.
Alai ahaduna taida di bagasan turpukon amang dohot inang nang pesongoni ima paswadahon ni si Petrus di Yesusi merpamuati dorohani Yesusi merpamuati dorohani di bata ido banarade muse ibana majakon si Petrus ima Yesus majakon si Petrus gabe si seanna dijakon ibana muse molo adong tabuan bibil ta amang do inang judul ni turpu tadi bain do disi dijakon do si Petrus sahalak naung maswadahon ibana sahalak na ingkar janji sahalak na sosatia ima di padohanna lain di mulut lain di hati lain di bibir lain di hati alai dijakun Yesus do ibana asa ondo nang gambaran ningolutta sahat rasi sadarion amang dohot inang jujuk naihi tahape banyak hal yang kita perbuat di hadapan Tuhan yang tidak berkenan di hadapannya. Bahkan jujur dorahita sadiri amanginang maswadahon Yesusi di bagasan dirita. Boharon nang tikos do Tuhanon nai. Sobat na sumarna yelusi tang yang diba. Semartangi yang iba asa sohotnya nak kaya nak kundiba tongdang marhasohotan marsahit iba nga pula liling alitong dang melum songonod dungolo niba turus cocongonon seni ulaw-ulaw niba alay songonon tikos donay alay ditikki na maridde so ina maheba nate ya merlugu sada dua tu lubuyat tong ibana tikina tabigi aka edde kori suina matabuna ditikina martangiangi hita suina malegana hita pasahaton tangiang tai alai dung sai sudene holan haruar sian gerejaon hardo ima sonang ni rohat tanaking bahkan ketika selesai kita mengatakan amin di bagasan tangyang ta songon nahudok kami naking amanginang ragu dohita di bagasan tangyang tai asa jujud dohita songon si Petruson amang dohot inang alai di patuduhon de batado holong ni rohana tuhita nang pesipata holong ni rohat tamar pabuat. Ido kan namang inang holong ni rohat tu jolma hita jolma pemar pabuat do. Lehon dia wasadu lehon duho. Holong ni rohat tapi tutuhani si patah mar pabuat do. Ala dong si pangidota. Soi nama Rosuna ibana martangiang. Alai dung sidung pangiduan nai dung dapot akan ani hirim ni rohanai balik sah gabi lupa do ibana disude pabahenan ni debata alai imana taida di bagasan mingguta sadarion amang dohot inang songon dia pe pangalahon ni jolmai songon dia pe paswadahonot tadi ibana misericordias domini gok asini rohani debatado tanoon bumi ini penuh dengan kasih setia Tuhan di pasuang muse ima si Petrusi jala ido na parjolo taida amang do inang ima balga holong ni rohani debata jala songon tadda nang dijakon nang disisa dosa ni si Petrus di sonaking Yesus mengembalikan
Yesus memulihkan, Yesus memperbaharui, Yesus mentransformasi kembali komitmen daripada Petrus laho mangihuton ibana. Ido molo taida di ayat sadai. Dungi di patuduhon Yesus maibana muse tua kasisianna di topi tao Tiberias jala songonondo pangalahona. Di baritahon madisi songod dia Yesus patuduhon dirina. Ido tabuna molo tabuah bibila te amang do inang bui tajaha. Molo didok perjamita dia songono bui tajaha. Aha didok disi bui tajaha te. Alela dang tabuah be melalui selaiton bahan atar surat di sini mate. Ya. Yesus memperbaharui, mentransformasi komitmen dari Petrus. Sian tahu Tiberias do di jauh Yesus ibana. Sian penjala ikan do ibana, pajala deke do ibana di jauh Yesus sigabe sisianna. Alai dung hehe Yesus sian namate. Mula doa kasih seani muse gabe pajala deke. Alai ditransformasi ma. Roma muse Yesusi patuduon dirina tua kasih seanna na adong di tao Tiberiasi. Bahkan no bagas siani amang do inang. Ditiki na di jauh ibana gabe sisian na naparjolo gabe penjala manusia do ibana. Tapi ketika Yesus bangkit, dia datang untuk menunjukkan dirinya kepada murid-muridnya. Alayaha do dison di do amang do inang ubagasian gabe penjala ikan, gabe penjala deke, si jala deke alai gabe parmahan. Dilihon tu ibana di sonaking tugas. Lobi sian si jala jolma. Alai gabe parmahan ni biru-biru ni Yesusi. Luar biasa amang dohot inang. Di bagasan tugas dohot tanggung jawab na pinasahan ni Yesus tu ibana. Takas do disilukiti Yesus songo dia holong ni rohana, songo dia panghiutononna, songo dia hasatiaonna tu Yesusi pola disukun tulu hali naking disi. Ali Simon anak ni si Jonas humolong do roham diau si anak kaon sude napaduahon pe didok do disi. Dunginin na muse paduhalihon Simon anak ni si Jonas holong do roham diau. Buasa sape tuluhali amang do inang. Disukun Yesus do si Petrusi ima marhite mamake. Apakah engkau mengasihiku? Agapasmi. Agapau. Kasih Yesus. Holong do roham sian, holong do roham diau sian nasa roham, sian nasa ate-atem. Alayaha do dialusi si Simon Petrusi. Filosi ninna do. Fileo satonga do. Songon pardonganon holong ni rohani namardongan dipakai do di bahasa aslina Yunani di siamang do inang. Filosi, fileo, holong persahabatan do diau. Dang dope, holong da sesungguhna ima agape. Jala molo disido sampai 2 hari, tong doi alus ni si Petrusi. Dia tetap memakai kasih persaudaraan, kasih paralealeon. Jala takas taboto amang do inang. Molo holong paralealeon do naulumu badoi. Ido ban na olo do sonari ale-ale so gabe. Iya. Boymu badoi. Dipatakas muse.
Alayahama di ba Jesus ima alabalgani holong ni ruani Jesus itu si Petrusi gabe balik sah. Jesus do mengalah manukun tu ibana dina patuluhoni mamakke hata ima filosi holong dori hamdiau dungi marsak maibana. Marsak maibana. Terjolma maibana, sadar maibana di boto Tuhan odo HP. Ahana adong di bagasa rohaku. Di boto Yesus odo HP, ahana adong di bagasan pikirakku. Ido wana didok nakanin jadi marsak maroha di si Petrus. Ala patuluhalion didok tibana, holong doroham diau, jadi didok matibana. Saluhut ale Tuhan di boto hodo. Ditadda hodo holong ni rohaku diho. Dungi didok Yesus matibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Sesungguhnya amanginang, Tuhan tahu sebesar apa kasih kita kepada Yesus. Songo dia balgani rohata tu Yesus si songo dia balgani rohata imana king holong ni rohata tu Tuhani. Mana na songo na tadok do naking holong na marpabuat do ita. Holong na sementara do hita. Jalaido di patikos Yesus tu ima si Simon Petrus. Asa ido nang taida marhite topik ni minggu tadi son. Kita ditransformasi. Holong tai ditransformasi, diperbaharui, moloholong paralealeon do di baik kosa lelengon yang bisa berubah kepada Yesus itu alai pakai ma agape, agapau, mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Jalan apa duahon ahana taida disi amang dohot inang. Dilehon do tanggung jawab nakanen tu si Simon Petrus si gabe parmahan biru-biru ni debata. Los ido nang tanggung jawab ta di bagasan tikion. Melanjutkan misi dan visi Yesus di tengah-tengah dunia ini. Parmahani ma biru-biruku. Jalahita akka parmahan nanilehon ni debata tanggung jawab, tugas dan tanggung jawab tuhita amang dohot inang ganup marsada-sada. Jalataida do parmahani biru-biruku dina parjolo do na padua honi berbeda do amang do inang. Molo didok na parjolo parmahani biru-biru parjolo na padua honi arneamu parmahani togu-togu jala dipakai doi ima biru-biru ina kanin poi mone nina tuaka danak tuaka naposo. Jadi berbeda. Molo di bahasa Indonesia dan bahasa Batak terjemahannya itu sama amang inang. Alai molo di bahasa Yunaninya dia berbeda. Ya, parmahani biru-biruku na parjulo do na paduahoni dipakai do di si poi mone. Ima biru-biru na met-met. Ya, biru-biru ima akka naposo. Alai molo di dapat tuluhon dibain do di si ima biru-biru na magudang tu prabatamong. Jalabus ke di bandisi. Alanido amang dohot inang. Tugas ta di bagasan tikion molosongon natoras hita. Apalagi sadarion pesta puncak parheheon ni sikola minggu. Buhado hita mangaraduti. Akka anak kota pahoppu poparata danak na met-meti molo diduk nak kanin ima biru-biru na parjolo dohot na paduahoni biru-biru na met-met na poso manugu-nugu na sida mamarmahani na sida
asa magodang nasida di bagasan lomoni rohani debata. Nang pesipata jujut ju rohata. Ya, jujut tangisita. Alaw nang telu ho amang do inang. Unang telu hita laho makatahon hasitongani unang telu hita makatahon hata ni debata. Unang bosak kita, unang sumurut kita. Laho manugu-nugu nasida. Jala biru-biru na patuluhon naking didok akan na magudang. Ya bahkan di bahen do disi molo na parjolo parmahani tugu-tugu alay na patuluhon lehon mangan. Lehon mangan. Sarihon. Una kolok kita mangan. Unang holan hita tapi kiri alay bohado hita. Mensejahterakan orang lain. Dakolan hita amang do inang natoras gabi parmahan dia kaya nakonna. Alay songonido hita di sudi akka ulauta di dia pehita mangula akka ulauta. Mungkin kita sebagai uluan, mungkin kita sebagai pimpinan, mungkin kita sebagai komandan di si. Mamarmahani akka na magudang sarihon na sida. Lehon na sida mangan. Urupi na sida, paruhaon na sida. Jaladada holan mungkin di kantor. Ditongani bagas tapi kera amang do inang. Adong do akka parkerejo ditongani bagas tate. Sejahterakan mereka. Manusiakan mereka. Kita sama kok di hadapan Tuhan. Hanya yang berbeda kesempatan yang diberikan oleh Tuhan. Kesempatan dona berbeda. Harkat derajat kita sama di hadapan Tuhan. Alai kesempatan berbeda-beda. Alanido amang dohot inang. Disude akka ulaun dohot tanggung jawabi. Didodo naking hita songon parmahan. Manogu-nogu songon Yesus parmahan na dinggani. Manogu tu aik na tiyo tu japalan na lomak jala menjaga ima keselamatan dan kesejahteraan yang kita ima gembalakan. Jaladang holan diaka ulauta dakola natoras songoni hita akka parhobas amang dohot inang ditonga-tonga ni hurian ni Tuhanon. Songoni hita songon parhalado bohado hita mamarmahani biru-biru ni debata marhite akka ruas ni huriatta. Mamata-matai. Unang gabi terbeli ate. Gabi hita di mata-matai ruas. Itu kan? Manang gabi yanak kotai mamata-matai na torasna. Diaka maaf setabi amang do inang. Diaka ulaun naso denggan. Marmahani. Una kalau mamicang. Aido sebenarnya jiwa ni RPP tayo amang do inang. Ruhut parmahanion dohot pamisangion. Alay jujur do hita madebu holo mamicang do. Dang mamarmahani. Dung madebu nasida tapi cang mah. Alay dorang sot madebu nasida dope dakya taparmahani. Asa odo tugas dohot tanggung jawab ta amang dohot inang. Molo di lehon debata petu hita aka tugas dohot tanggung jawab i las marohatta. Gudang aka ulaun di pasahat debata. Nang penaking tadok amang doho inang sesungguhnya banyak hal yang kita perbuat di hadapan Tuhan yang tidak berkenan di hadapannya. Alai di pai baru dohita, di jakon dohita, di lehon do ulaun tuhita amang dohot inang unang marungu-ungut. Unang marungu-ungut las marohatta. Jadi sarupa dari molo di tempat karejut di kantor ta baik swasta maupun negeri. Molo si doleon ulauta haci dorohatta kan. Paik na ibuang dang adung ulauku di bae ni nate. Jadi molo di sekolah
molo murid disuruh guruna, seo dijauh, seo disuruh, lacia doroha kan? Molo tiki sekolah hita, saya dijauh guru hita, garu idope buat jotes suba di kantoran, nalasar roha, molo dilehon ulaun niba. Ya, songonido nang hita amang do inang, molo dileho tuhatta ulaun di hita, ikon las dorohatta mangulahoni unang marungungut. Sekiannya gajiku di situ. Dulu mama kok udah ngirim aku, waktu aku sekolah 5 juta udah dikirim sama aku. Padahal aku kerja di situ 5 juta, untuk apalah itu inna? Tang bersyukur ate. Ya, kemudian pindah maibana. Basa pindah 2 kali lipat aku dibayar di sana nina. Memang parbinoto wani argado ate. Aledang sahat 6 bulan ibana di singa pindah muse. Kenapa kau pindah dari sana? Di sana aku dibayar lebih mahal. Terus masongoni 1 tahun 2 kali pindah ke Rejo. Las marohatta buat anak-anak muda di sini. Tekuni dulu, jiwai dulu. Los di siman nok kita mungkin berkarir. Manang adong dalan ni Tuhani musepa tuduhoronna na dumenggan tuhita amang dohot inang. Unang marungut-ungut tapi selalulah bersyukur. Jala di bagasan ni ima tapat tuduhon nak kanin mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Tung dia penata adupi, tung las ni roha, tung nama bajut perohata, tung na di bagasa parsahiton pehita, tung na di bagasan kegagalan pehita. Apalagi sonari akena kota, lahu ujian, nggak ujian teh masuk perguruan tinggi negeri, ya. Sungguh dia pe hasil na, ikolas dorohata. Justru itu mengevaluasi, berarti dang tolapu dope itu sih. Mungkin pintu ini terbuka, pintu yang satu ini terbuka, tapi 3 pintu di sana sudah terbuka dibuat Tuhan. Ikonido hamuletota buat anak-anak kami di sini yang akan ujian dan sedang ujian dan yang sudah ujian untuk masuk perguruan tinggi negeri dan juga segala ujian yang dihadapi di sekolah SD, SMP, SMA, bahkan ujian juga untuk masuk mengalui Karejo. Sekarang BUMN buka ya, pelamaran. Ya, kesempatan di lehon tuhita. Alaitung dia pe, semua itu berada di bawah pengawasan Tuhan. Semua itu Tuhan sudah rancangkan hidup kita jala di boto do. Ditanda Tuhan itu hitamang do inang. Di boto do gugutta. Songod dia hita, songon si Petrus nakanin. Alanido, setialah mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliati di pasahar rohanami Tuhan. Di loas sohami marlas ni roha. Di minggu nami sadarion pangoton hami. Misericordias Domini. Gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon. Nang petutu gudang akka pabahinan nami pangulaon nami. Sikap nami pakatayon nami. Nasotama di adupanmu. Alay di pasuang hodo hami Tuhan, di bagasan asini roham, di cakon hodo hami, jada di lehok kodo na margay di hami, ima hanguluan saliling nililing na, dinamate Jesus sumokop hami di hao pinarsilangi, cala ido Tuhan na ni hatidak konon nami, sahat rasi rasa di bagasan tikyon, hodo mamaramahani hami, di sadok perdalanan ningulu nami, jala tugas dohot tanggung jawabi, di lehok koto hami, gabi parmahan dohami na toras tua kaya nakon nami. Gabi parmahan dohami nang dihami songon akka uluan di akka parkarejo di inganan nami markarejo. Gabi parmahan dohami songon akka parhalado na makubasi ho ima maradopon akka ruas ni huriam. Alani Tuhan tung dia peha maolon na huado pihami songon parmahani unang sumurut hami Tuhan. Alay totong mahami satia makaholongi ho. Dohot mangihuton ho di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu mahatam, pasu-pasu hamahami sudia karuas ni huriam. Di sudia kaparukilon doho pakirimon nami. Lasongoni Tuhan dia karuas ni huriam. Na di bagasan parsahiton di bagasan tikyon. Tuho buadon nami. Asaho na mangalehon pos ni roha gugu di nasida. Ima na di bagasan pengobatan, perawatan, pemulihan. Di tongan ni bagas nasida nang di rumah sakit. Nyonya si Tua Richard Siregar baru tambah.
Tiar Boru Ambarita, Yopi Saudara Saragi, David Septian Sihotang, Nyonya Situa L.A. Simbolon Boru Panjaitan, Nyonya Ginting Boru Panjaitan, Deborah Panjaitan, Situa Nyonya Manik Boru Sitanggang, Dumarama Bulan Boru Hutagalung, Nyonya Tobing Boru Manik, Sorta Pangihutan Sihotang, Situa Evangelis Nyonya T. Pasaribu Boru Sianipar, TP Simajuntak, Nyonya Paris Simajuntak Boru Sinaga, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Rumintang Boru Hutasoit, Situa Bungaran P. Siregar, Nyonya Tambunan Boru Hutagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Binsar Sihaloho, Situa Las Maria Boru Sirait, Jos Martin Manalu, Pantun Huta Barat, Josia Manurung, Robin Naik Pasaribu, Balojong Pangaribuan, Mangantar Tambunan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa SP Hutasoit, Las Maria Boru Pancaitan, Parlindungan Sitompul, Doho Sudina Suboy Huguari Hami Tuhan, Tuhohu Pasat Hami, Mangalehon Hama Malum Dinasida, di Partodion nang songoni pardagingonna. Tuhan di Batama nami nang songoni, dia kainakon ni Huriam na sedang mengikuti ujian dan akan mengikuti ujian sian tingkat SD, SLTP, SLTA, songoni nang tumasuk perguruan tinggi nang dinalaho mangalului parkarejoanna, lehon dinasida pos ni rohana siakko, jala urupi nasida dia ka persiapan pakko basion na pinatupa nasida mengikuti ujiani asa mga sahokko nasida molo mga sahokko nasida las marohana lahomadohoti ujiani songoni majalo hasil na dang sijalon nasida moliate madiho Tuhan tuho mau pasat hami sudia karuas ni Huriam na met-met na magudang sahat tulan sia homa na manggom-gom nasida terpuji maguarmu alania sidohot dinggan ni basam mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhiti na marides yang bukede o 917 ayat sada dohot ayat na mangihud laus tapasahat mapiliatta.
Patangyakon mapeleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohok nasaw libasa na mau liutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Saya jalo mega be uap na khusus di julum. Pasu-pasu meja laramoti. Asahu parhasea kami peleanon. Pati bulon harajaun mudi tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu ami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penurbadia maguarmu, sero maharajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusan nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.